A syfryd gan Owen, dros allan at Sean Bradley. Cartwright y gwyddi amdani. Ac yn derbyn y bel, chydig y le o flaen Iwan Cartwright. I mewn mae dod i Faux. Ergyd gan Faux, dyna chi gol gan Faux. Bydd y gyfle fan hyn i darodd ôl eto, a mae'n cael ei chwipio mewn gan Davies. I fewn i'r chwarter awr ola Roscrow! O, dyna chi gol campus! Actually, Beaumont oedd o, at James Owen! O, na chi gol! James Owen! Cofi! Cyfla i'r myfyrwyr dorri rwan. Ac ergyd o bell gan Lewis Rees. A fe darodd o'r bel ar yr hanner foli yn wych. Walker eto, ond i'r canol, mae Williams yn aros! O, gyffyrddiad gwych am gol! Croesion yn berffeth ond y cyffyrddiad na, yn un penny gamp gan Arol Williams.